Bareta Express. Mga bareta sa lado lokal, tiniripon kan DWIR News and Information Center. Bareta Express. Kumpleto asin detalyado. Alas 11:30, sundong alas 12 minuto. Bareta Express. Digdi sana sa 1071 DWIR. Radyo natin FM. Aldaw na Huwebes, sa ngaran kan bilog na puwersa kan 107.1 radyo natin iriga kaibaan mga pagiriba sa luwas. Ako po si Siway Mahatod kan mga tinaripo na bareta kan IR News sa maray na udto po sa mga nakaantabay ngunyan. Siring man inaabot kan signal kan 107.1. Bareta Express. 38 minutos, mga kalampasan, oras na alas 11 nin pagkaudtungon niya na detalyes na kitakan mga bareta inutuntaan bareta digdi sa laogkan syudad nin Iriga. Nainot nang nagpaluwas ni notisya ang Commission on Election digdi sa laogkan syudad nin Iriga sa paagi ni Acting Election Officer Maria Otilia Tadorana para sa final testing asin na pagsilyo kan mga vote counting machine. Kanakaagi pang simana pinagpadarahanan nin surat kan COMELEC ang gabos na mga restradong political parties, party list, Parish Pastoral Council for Responsible Voting, mga kandidato electoral board, asin na DESO technical support staff. Initangani nga mahiling nga personal ang gigibuho na final testing asin pagsilyo kan vote counting machine sa maabot na Mayo 4 kaning taon na presente. Mapon alas 9 nin agas sa gabos na mga polling precinct digdi sa syudad. Ang imbitasyon na kan COMELEC basado naman sa nakapalaman sa section na 52 kan COMELEC Resolution number 1727 o 1027 mantang ang deployment man ka na vote counting machine na gigibuho na sa Mayo 3 bago ang final testing asin pagsilyo ka na vote counting machine na digdi sa mga presento sa laog ka na Iriga. May duwang team na pigbilog ana opisina kan COMELEC kasabay na ang Philippine National Police sa pag-deliver ka na mga vote counting machine na gagamiton o dadarahon na sa mga designadong presinto, polling precinct. Ana pag-deliver man asin na paka-deliver sa mga polling center, ibubugtak man ini sa salbadong lugar asin na dagos naman sinda makikipag-koordinar sa mga barangay para mabantayan ang nasambitan ng mga vote counting machine na gagamito na sa pirilian sa Mayo 9. Big inganyara kan Departamento de Edukasyon digdi sa laogkan syudad nin Iriga ang gabos na mga estudyante na malaoga sa paaboto na pag-abri kan klase sa masunod na school year 2022-2023 sa kindergarten, grade 1, grade 7 asin grade 11 na magpalista na sa nagpapadagos na early registration na matapos Abril 30 kaning taon na presente. Makipag-koordinar sa pinakaharani nga mga eskwelahan, mga eskwelas publika sa indang mga lugar para ipalistaan na sa indang pangaran duman sa mga pwede na nga magklase sa burukasan ni na klase. Mantang nagpagirumduman ana Departamento de Edukasyon na duman sa mga yaon sa grade 2, 6, 8, 11, 10 and 12 ana sinda automatic naman na sa listahan sinda ina kaipuhan magpalista sa early registration. Piging ganyarman ang mga pribadong eskwelahan na gibuhon sa indang early registration activities sa parehong petsa. Kasabay man sa early registration ang pag-inganyar sa mga out of school youth asin iba pang mga jóvenes na yaon sa hararayong lugar. Naday natatauanin pagkakataon na magkapagklase na aprobitsaran ang magparestro sa early registration na maabot kaya kan Departamento de Edukasyon nagabos na mga kaakian asin jóvenes nagabos sa yaon sa laog kan eskwelahan. Bareta Express. Nag-abot na sa 247,044 ang mga eskwela na nagpalista sa early registration
Kon sa inako anak kan 13 Dibisyon na kan Departamento de Edukasyon sa Bicol ang sanggatos porsyentong partisipasyon kan mga pampublikong elementary asin secondary school digdi sa Bicol. Naigwanin bilang na 3,914 mga pampublikong eskwelahan asin secondary school. Sa pinakahuring datos na pinagpaluwas ka na Opisina Regional kan Departamento de Edukasyon, nakapagrestroan na Departamento de Edukasyon din mga nagpa-enroll sa kinder na nagaabot sa 52,672, grade 1 85,756, grade 7 53,264, mantang grade 11 igwanin 55,352. Barreta Express. Ang Department of Labor and Employment Bicol sa pagin ni Regional Director Sinaida Angara Campita nasa pag-andam naman ngunyan para sa gigibuhon na job fair sa maabot na Mayo 1, Labor Day. Halo ang job fair, gustong sabihon may online na siringman may face-to-face. Nasambita ng gigibuhon na job fair sa Mayo 1 dumana sa Siyudad Canaga. May online registration man para sa online na job fair asin face-to-face na magkaibahan na pwedeng ma-access pareho ang mga job vacancy. Piglalauman na 8 employer man ang nakatalaan na magpartisipar sa online na 10 sa face-to-face. Alagad piglalauman na nasambita ng bilang madudugangan paman na pwedeng magpartisipar na mga employer sa job fair. Halo kun kaya nagaandam ang ahensya arog na sa naurog nata target na ma-hire ang dakol na mga Bicolanong nawaranin trabaho. Huli naman ka na namamatay na COVID-19 na pandemic. Mantang dakol pang pwedeng pag-applyan na sabi ni Regional Director Campita kan Department of Labor and Employment sa Bicol. Alagad na Regional Director nagpahayag na dapat andam sa pag-atubang sa mga employer at mga aplikante asin dapat na kompleto ang darang mga requirements. Mayong limit pwede man sinda nga maghanap nin trabaho o sa indang paghanap nin trabaho asin dapat igwasa na sinda nin daradarang tiyaga. Sa iba pang mga bareta, naging matrayumpo ang duwang aldaw na Enterprise Development Loan na Program Enhanced Enterprise Development Training na piga padrinuhan ka na Overseas Worker Welfare Administration na sa Bicol na pinagibo sa indang satellite office sa Siyudad Canaga. Inatindiran ka na sa 25 overseas Filipino worker asin overseas Filipino worker dependent hali sa Camarines Sur asin Camarines Norte. And Phase 1 na kan Enhanced Enterprise Development Training nakafocus sa features ka na OWA Loan na business program asin self-assessment sa mga entrepreneurial capacity and capability kan mga partisipantes na pag-urulayan man an maniba-iba nga programa asin na serbisyo kan OWA. Asin iba pa nga mga programa arog na sanaka na programa sa integration na nakatabang man ang audiovisual presentation ka na Bangko Sentral ng Pilipinas para sa Financial Literacy Program na makakatabang sa mga partisipante sa pag-maximize kan sa indang pagkakataon na sa pag-adala sa pagmanihar kan sa indang kwarta na magiging epektibo asin na mapamarhay ang kamugtakan. An Enhanced Development Loan na program sa nga business loan na program na pinag-uupreser kan OWA Bicol katuwang ana sa nga bangko para mapahiwas asina mapauswag kan mga overseas Filipino worker ana sa inda asina kan sa indang pamilya ang mga napundar o pinuuna na negosyo mantang sa ikadawang aldaw kan nasambitan ng aktibidad. Ginibuman kan OWA Naga Satellite Office naginibo ka sa Naga City Satellite Office na Phase 2 kan Enterprise Development and Loan Program Enhanced Entrepreneurial Development Training sa mga OFW na maabot na magpuon asin mapahiwas ang sa indang negosyo pigbisita kan mga taga-OWA na OWA program beneficiaries asin mga OWA
overseas Filipino worker na nagpuuna kan sa indang negosyo asin ngunyan asinsado na kan sa indang napiling negosyo. Pigiras man kan mga benepisyaryo kan programa ang sa indang mga nanudan asin inagihan kun paano mapuunan asin kun ano si mga estratehiya na pinagibuninda para mapauswag ang sa indang negosyo. Kandidato para konsyal Romy Rivera ka na banwaan ni na baaw dakul na mga aki nabunyagan Mar Ibareta mo. Taon pang 1991 kan dati na pigigibo ni Sir Romy Rivera kan banwaan na baaw ang sayang Operation Tori kan siya kasagsagi pa kan sa serbisyo dyan sa Philippine Air Force kan siya naguli dyan sa banwaan na baaw dati na nga dakul na mga aki alagad pigigiboan na pagturi sa mga depang bunyag siginigibo lang sa harong. Ngunyan na siya retirado na pagiging na Philippine Air Force dyan sa banwaan ni Nabaaw. Ngunyan igwamanin asistensya ang mga doktor kaya mayong dapat ikandal ang mga magurang kan mga aki na nagpapaturi dyan sa grupo kan Team Baaw United sa panginut ni Sir Romy Rivera. May mga doktor man na nag-asistensya along ni Dr. Sunyas asin na Dr. Grutas na malinig asin salbado ang pagturi sa mga kaakian. Kung magpapaturi ang mga aki abuton sa 800 hasta 3,000 ang nagagastuson kan pagpapaki alang ini libre lang na ginigibo ang operasyon soltero ng sinunoy sa pagiman ni Sir Romy Rivera. Sa paglibot-libot ka ni Sir Romy na siya pigigibo ang operasyon tulit dyan sa syudad ni Naga alagad na riparo niya na sa Tagabaaw mayonin operasyon tuli kaya mas minarin niya nagibuon ang operasyon tuli alagad pakulang operasyon tuli ang ginigibo ni Sir Romy sa iyang serbisyo dyan sa banwaan ni Baaw, si Sir Romy, numero 17 sa Baluta. Ngunyan nagunta ang naging payag ni Sir Romy manungod sa pagpapaturi na di masubog. Alagad sabi niya, igwangan ni may agom ako apo na bako pang bunyag. Na maasin ako sa ospital, sa Clark Irving, Iyon talaga yan ang pinagpatraining sa muya ni General Acosta, itong doktor ang commanding officer mi sa ospital. Kaya kan pag nagpupuli ako digdi sa Baaw since 1991, 93, talagang nagkakandak na ako ng Operation Tuli. Pero sa harong lang yan. And then, kang ma-assign ako digdi sa Bicol, na ako ang nag-overall in SOIC sa Reserve Officer Training Corps, iupuan na ROTC. Nagkandak kami ng Operation Soltero na Sinunoy. Maski dyan sa Naga, libot-libot na yan. And then, digdi sa Baaw, naisip ko, ano ta sa Naga, nagkakandak ako ng Operation Soltero na Sinunoy. Sa Baaw, dahil. Kaya, kinaulay ko sa mga reservists ng Philippine Air Force na ako na nga ang nag-training kayan para mag-Operation Tuli. And then, with the supervision ng mga doktor sina Dr. Sonia, saka si Sir Romy Rivera kan banwaan na Baaw na may asistensya kan mga doktor. Kaya si Sir Romy ngunyan, kandidato para konsyal sa banwaan kan na Baaw, numero 17, Romy Rivera. Dugang na balita sa lado lokal, iniman si Mar Barcenas para sa radyo natin nationwide. Sama-sama tayo, Pilipino. Barreta Express. Salamat Mara sa dugang na report ngunya na buwelta kita sa iba pang mga barata nagsayang nin buhay ang sarong ama para sa nakuta na iligtas. Upor barana isalbar ang sayang 11 anyos na aking babae na nahulog sa dagat duman sa syudad kan Legazpi sa Albay. Ginibuan na pag ipinahiling an amateur video sa ginibong pagsalbar kan mga residente sa sin autoridad sa mag-ama sa kadagatan na sakop kan barangay Rawis. Sa investigasyon kan pulis nagluluwas na nagpasiring sa lugar ang nabiktimang si Danilo Abando, 40 anyos ang edad, residente kan Daraga Albay, para magparigos kay bahan ang sa iyang tulong aki asin tiyaon. Alagad huli ka na makusog na oran nagdesisyon sinda nga mag-ama na banwit na sana sa may parte ka na Boulevard duman sa nasambitan ng lugar, pero mientras na nasa hagyana na ka na Boulevard napadari inas ang 11 anyos na aki na babayi ni Abando asin nahulog sa dagat. Tulos man na pinag-aagapan na ka na sarong ama na isalbar ang sa iyang aki.
alagad dinimalas na nadarakan alon na ana ama ka na 11 anyos na aki. Sigon kay Lieutenant Commander Eman Abila, spokesperson kan Philippine Coast Guard sa Bicol. Dahil na ako akan ama. Uan ama pinagdinama na nakasalbar mantang an aki tulos man na at mantang an ama na aki na isalbar man ka nagresponding mga residente asin mga autoridad. Sigun sa mga residentes na si Jomeli Abiuro, may nadangog sindang naghahagad nin tabang kaya nagpasiring sinda sa lugar ko na sa inahulog ana mag-ama. Na duman na nag-aabot naman ana tabang ka na Philippine Coast Guard sina nakuha sa nahalap man tulos sa si Abando ana maakan 11 anyos na aki. Nahiling si Abando pagkatapos ni na pirang minuto sa sina duman na kurbaran man na i-revive bago darahon sa hospital alagad di malas na daina binawian naman ininin buhay. Inauwanin asigurasyon ni Atty. Ramiro Bores sa 3rd nominee kanako Bicol Party List number 18 sa balota. Nakidakaipuan na pakusugon pa ang Environmental Protection Program huli naman tadakula ining tabang sa mga parasira. Ang sa iyang tinauwanin doon iyo ang rehabilitasyon kan mga coral reef sa irarom ka na kadagatan na iyuman ang minaserbing istada kan mga produktong dagat. Sa iyang sinabi na ko na kabweltaan na mga bahura, mas dakol na mga siraan maistar digdi siring man na dakol ang makukuakan mga parasira na dakulang tabang sa saindang hanap buhay. Igtawan doon ni Atty. Boris na saro ini sa saindang tatauanin prioridad kung sinda makatukaw sa Kongreso. Sa ngaran kan bilog na puwersa kana 107.1 radyo natin iriga kaibahan nindo sa pagbabareta siring man serbisyo sa saindong komunidad. Radyo natin nationwide. Ako po si Siway Mabalos po. Masunod, Marbarsinas, pitik-pitik sana.